Sa banwa kang Sibalom, duro ang mga atraksyon nga pwede maadtunan. Mapanatural, human katawo, manami nga mga establisimento, kultural, historikal, kag iban pa. Ang Biyaheng Antique magadara kaninyo kada Sabado, umpisa alas 8:30 hasta alas 9:30 sa aga kang mga nanari-sari nga lugar nga pwede maadtunan, eksperyensyahan, kag mga kultura nga pwede maman-an kang mga kabataan kag mapalapnag sa kalibutan. Good morning, mga katribo. Another week, another vlog. Didya ruman kita sa bag-ong segment kang atun Biyaheng Antique, kung sa diin bisitahun natun kag lagawan ang darwa kang Barangay Sibalom, ang Barangay Initan kag ang Barangay Calub, kung sa diin makita natun ang anda nga falls. So, dali, imaw-ay kami sa amun nga pag-adventure sa kadya nga adlaw. So, good morning, mga katribo. Ridya run kita sa may barangay kang Calog, which is amo ang atun nga first stop nga maadto kita sa falls kang Ano naman falls nga wara ti ngaran? Ano, no? Maadto kita sa falls nga wara ti ngaran. Kami mapangaran. Bali sa may Calog, may sangka attraction kano, mga katribo, ang falls, pero indi ta pa malat-an kung ano ang ngaran kang falls karian. So, pasalamat ta sa atun nga GIP. Yeah. Si Bambam, tana nag-coordinate sa kadya nga adventure natun, mga katribo. So, mga katribo, nag-umpisa kami run panaw paadto sa may Limbao kang Barangay Calog. So, ano tsura ko yan, man? Ang oras natun, mga katribo, 9:15. So, kaya nga adventure, ang atun nga guide si SK kang Barangay Calog. Kag SK Kagawad mo yan. Si SK ang atun nga guide, kaya kag si SK Kagawad. So, marapit-rapit gawa kaya ang atun nga paranawun, mga 10 minutes, estimated 20, ah. Kay kis-a, gina-scam kita ka mga oras kaya, eh. Patas sa may Apong kato, sangka oras lang kano, pero darwa ka oras gali. Sangka oras lang mo, pero 4 oras. 10 minutes, antes kung sangka oras, no? Oo. Nag-umpisa run huni ang atun nga kanding. Basi nagutom run dya. Dyan nagkaumpisa ang atun nga kalbaryo. Nagalatay ta kaya, mga katribo, sa may Kalog. Ay, Cahon. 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 Barangay Kalog. Kalog kag Cahon. Combination man gihapon. Ayun, yan. Sa fish pond. May fish pond pa kita. Cool. Amo dya, katribo, ang kuol. Kuol gid man? Ayun. Mga itlog kang kuol. Itlog kang kuol. Mga peste sa taramnanan. Halit. Halits. Halit sa paray. Ang akal makuon sa kadya nga aton nga mga katribo, sa kadya, magasaka kita. Agi. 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 Agay. Agay. Ga, ano, daw gabatyag lang ang tuhod kang mag-amo. Busong ko. Eh! Ay, muna. Nabilin mo tayo mo. Smuggle mo. Sep, ano imo makuon sa kadya? Basa ang sinilas. Tribo. Gamay pa lang gani nga saka-saka nga kuan dan. Naman. Daw, nga ligad ta lang kaagto sa may Apong. Nga tam-an ta lang ito karayo. Ha? May maagyan kita nga balay, mga katribo. May mga doggy. Mga doggy. Dog. Dog. Abi mo, doggy nga marapakan mo. Nami atun nga agyan. So, mga katribo, may maagyan kita nga, ano da? Ang swimming pool, swimming pool kang mga isda. May mga swimming pool, may mga kanding bang? Ay, may dyan. Sa mga sapa-sapa like this. Sa mga katribo, dya kita run sa may sapa kang, ano to kaina ngaran na? Lingbao. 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 Amo dya atun maagyan, mga katribo. Amo dya. Pwede may tubig. Nami ang tubig na. Ang kasinaw ang tubig. Sinaw pa sa pagpalangga ko sa iya. Oh shit, love the drip, love the K, oh. Aba, naghugot pa gid si Bongbong. So, mga katribo, hinay-hinay lang kita. Basi madusmo na naman ta, no? Eh, basi nga malagpok pa gid ang atun nga mga iwi. Sigurado gid, sa tanan nga oras, dapat ano gid, halong-halong gid kita. Kay indi mapaktan. Baw, baw, gamay lang gid. Op. Kaya nga tiyempo, mga kanion, nagalaktod run kita sa lawas, siguro run dya kang Limbao nga ginatawag nanda. Nami ang tubig, maramig. Kag limpyo. Lantawon natun kon makarigos kita karon, mga katribo. Kag sa atun nga pag-abot ridya sa Lingbao nga tawag nanda, katribo, may nakita kita nga landslide. So usually, amo gid dya makita ta once nga nagasulod kita sa mga bukid or kabukidan kang Sibalom. May time gid nga naga-landslide ang may part nga naga-landslide nga mga lupa. So, si purpose nga andut naga-tree planting kita every year. Kay para maprotektaran ta man ang atun nga Mother Nature. Mga katribo, sapa kag kawayanan, no, kag kahoy. Kumbaga, nagapanaw kita sa middle of the jungle. Aba! Middle of the jungle, tapos gatuhad si Bunggoy sa babaw. Lingbao. Galing kita sa Lingbao. So, mga, ano, kawa. Tsura na. Ang tawag da. Check this out. Pwede kita dyan kasulod, pero wara kami kamaan kon ano kadalum yun. Let's go. So, mga after 20 minutes man natun nga panaw, halin didto sa barangay nanda, pato didya. So, nakaabot run gid kita sa Limbao nga Falls. So, kita ninyo, amo ra tana ka cute. Kag nami tana ridyan, kay nahabaw lang tana, kay habalis kay nalay-unan karon tana sa sobra man nga uran-uran. So, dali, lagawi didya ang sa Limbao Falls kang Barangay Calog. Mga katribo, nauranan kita, pabalik run sa may barangay proper. Kay na daw mayad pa man tiyempo, kaya ba, oh, nagdulum gid, eh. Kag amo pa nga, rapit lang amon nga gin-adtuan, amo pa nga nauranan kami, kag sa tanan nga kildawan, amo pa lang dya nga nauranan kami. Yes. Nakarigos si tito nyo Bunggo sa may Limbao. Kag marigos pa gid liwat sa. Ang akon makuon lang is, nami kana. Refreshing, refreshing. Ano ka da? Ay, ang Limbao gali, mga katribo, kalapadun na daw mga sangka dupa. Kag kadalumun na mga tuhod ni Bunggo. So, estimate nyo, si Bunggo, height na 5'11". 5'11". So, taga-tuhod ni Bunggo ang pinakadalum. Sa paa, sa dalum na. Sa may tunga ayon. Height yung mga 5'5". Sa mga paa, kan tunga-tunga ka paa na. 5'11 ka gali, Bong? Yeah. Di wara ka nag-basketball? Nagawanto-wanto kami, mga katribo, pabalik sa may barangay hall para mag-interview kay Kagawad kag kay SK para sa history kang Limbao. Marapit man dya, mga katribo, actually, ang falls. Gamay lang. Anong kataasan naman? Mga, ano, 5 feet. 5'11", si Bunggo, 5 feet? Mga 6. Mga 7. Mga 7 feet ang kataasan kang Limbao Falls. So, mali, SK, ang mga usual ta nga naagyan. Naga-landslide. Patas sa likod naman, yan. Dyan nga part. Kag sangka idea about sa may Sibalom, amo ra duro mga kawayan or mga species kang kawayan na dya sa Sibalom kay ang Sibalom sara sa center kang bamboo craft sa probinsya kang Antique. Good morning. Ako gali si Barangay Kagawad Jose Army. Base sa akun naman-an, katong malawid run nga mga tinuig. Gintawag ra nga Alimbaong dyan, tungod nga sa una kang panahon ka, dalom gid dyan ra. Tapos daw indi ra maadtunan kang tawo sa urito, daw nag-amat-amat ra nakabuang, amo to daw nagpormar tong mga bato dyan nga daw mga ano, daw mga kawa-kawa. Amo ka nga akun naman-an, ay, ti sa buhay naman ako nga barangay official, natapos ko akun nga three consecutive term, kag kadya pangarwa ko liwan. Base man sa mga istorya kang una nga mga barangay official, sa nauna pa man kanakun, nga kauna yun kara, dalom gid man yan ra mga tanan, nakadiskubre yun kara ang mga barangay official nga una, kag mga pumuluyo gid nga tumandok rugya kana mga kalolohan namun, nauna pa nga mga henerasyon. Hasta sa kadya, amo ra talaga daw na, ano, andun nga Alimbaong. Amo kara ang sitwasyon kang ang mga, ano dyan, sapa. Ito kato sa lawod na, ay ang Alimbaong, tapos sa lawod na, kara amo na ang ga-exist nga tubudan kita na kang amon dyan nga tubig. Sige, sa kadyang panahon ay nakaagi na ka bagyo, daw nagnabaw run kita na ang mga tubudan. Nag-ano kami nga, naghimo kami ka programa sa amon nga AIP nga matasok nga amo kara para nga indi run kami magbuul to kato nga oras bala ka tag-baragyo, to ano ginalalas kang baha ang amon mga hose, ti duro nga baklanay ka hose, hasta lang ka nag-provide kami ka amo kara nga by electric na lang. Nga sa darwa namon ka tangke nga gintugro kanamon ni Congressman Javier pa kato, amo ra, wala namon ka source nga paga-distribute didto sa darwa ka tangke para sa mga kinahanglanon kang mga pumuluyo. So, halimbawa nga gabii, mamanlo sanda dyan, nagapangalihid lang sanda, tapos nagapanguyabot lang sa bulagan bala ra, para at least makadiretso lang to sa raya, dalom yun ra kauna, dalom yun ra kauna. Kami grabe, kami nakamanlo kato. Posible biya di mabuul namon mga kagang, urang, dala mo kara, mga, ano, pangka bala kauna nga native bala. Bug-ungan, amo ra kauna ang nabuul namon dyan, sa sapa. Manami ra mapanamnan gid ira namon ira ka mga kahoy, para at least mapreserba gid na dyan nga indi bala sa uri, indi magka-landslide. Ay, amo naman ang problema namon mag-landslide to sa raya, matambakan niya da kalayo-an, madura tana ra ang, ano din nila, ang sapa na, ano. So, mayad-ayad nga aga kaninyo nga tanan, no? Ako gali si Raymark Villamena, ang SK kang Barangay Calog. Dave Nawalan, SK Kagawad. So, ginaimbitar gali kamo namon nga maglagaw rugya sa Limbaong, rugya sa may Barangay Calog, no? Kung sa diin nga amo dya ang kaisa ginalagaw-lagawan namon, gina-imaw-kaimaw kang amon mga barkada, rapit lang man tana, mga around 20 minutes lang nga panaw. Pero sadya man kay maagi kamo sa sapa, sa bukid, manglaktad kamo sa mga nami man nga or kumbaga nature trip lamang ninyo. So, no, sa mga gusto maglagaw rugya na, pwede kamo ka-contact kanamon sa SK chairman or mga SK kagawad nana or sin-o man nga taga-Barangay Calog rugya, pwede kamo ka-inquire kanamon. So, dugang nga mga detalye, no, pwede mo kami contact sa cellphone number, 09 70 50 30 758. Facebook account pa gali namon, John Dave Noalan. And Raymark Villamena. So, antes kamo mag-agto rugya sa may barangay, no, diretso kamo sa may barangay hall, kag para pwede namon kamo ma-assist, kag maimawan para mag-agto sa Limbaong. So, duro-duro gid nga salamat, kag mayad-ayad nga aga kaninyo nga tanan. So, amo pa gid dya aton nga aragyan. Taramnan pa gid. Malatay-latay pa gid kita sa taramnan paadto sa Igkakan Falls. So, daad indi lang mag-uran, no? Sa aton nga pag-adto didto. Maray. Makita nyo gali, guys, ang kalahi ni Bong Go. Nga raku. Garin ako sa kalahi ni Bong Go. Igkakan. Basta, Nong! Paano naman yung na? So, as you can see, tawhay-tawhay atun nga trail. Bukut ti lisud. Okay. Okay. So, agi naman kita sa tulay. So, hinay-hinay lang kita, gauyog. So, as you can see, guys, raku ayam sa atun nga aragyan. So, mayad lang gid kay may dya kita nga tour guide. So, mabudlay man magsarig sa ayam kay basi mangagat. Kag kon inyo makita, raku dya niyog. So, bali, one of their plantation dya. Niyog. Kita maagi naman sa sapa. Amo dya atun nga aragyan. No? So, kon mag-agto kita dya, hinay-hinay lang man kita. Kay mga bato, raku gawa. Kag medyo madanlug. So, dapat aware kita sa atun nga ginalapakan. So, amo ra guys, ang first tier kang Igkakan Falls. So, bali may tatlo tana ka falls. So, bali ang adto natun kay ang ika-third tier kang Igkakan Falls. Mag-abot run kita sa first tier kang Igkakan Falls, mga katribo, nga ginabalhas kay mainit ang tiyempo. Bisan nagaragal-om ang atun nga langit kaya daad nami lang ang tiyempo, indi lang mag-uran, kay para bukut danlug ang atun nga bato nga ginaagyan. So, dali run. Lagaw kita. Lagawan ta ang first layer na lang. Kag magrigo. So, makita ninyo, guys. Oh, budlay gawa atun nga aragyan. Kay syado gid karakul ang bato nga atun kailangan nga agyan. Kag medyo danlog pa tana. Aragay. Oh. Okay. Oh. No, kita ninyo guys, nagarakul ang bato. Medyo kapoy run gawa. Pero, all goods. Dyan kita, kaabot kita sa second pier kang Igcakan. Wow! Wow! Amazing. Lapad tana ang rigusan na. So, lantawan ninyo, guys. Wow! Nami. Pwede tana marigusan. Kag siguro didto sa ginaanhan lang kang tubig. Basi dalum tana didto nga portion. Kita ninyo. Yan, lapad tana. Wow, nami ba didya? Nami didya, guys. Indi gid kamo maruya pag-agto didya sa Igcakan Falls. Ma-amaze gid kamo kang kanamian na didya. Pero didto sa una-una kaina, sa atun gin-agyan medyo mabudlay. Kay syempre, ang atun nga gin-agyan, kailangan natun nga mag-agi sa ragkul nga bato, kag maglakad-lakad, magluhod-luhod, kag magsuot-suot sa kahoy. Kay ang mga kahoy kaina nagturumba. So, nagharang daw sa agyan, di nga masuhot kita. So, pag-abot didya, pagtapos kang second tier, pato didya, didya run ang nami nga portion. Oh. Oh. So, keri pa man na. Kita mo didto? Darwa naman ka imaw. Nadanlog. Ang fall, na-fall gid. Tribo, didya kita sa third tier. Sa third tier kang Igcakan Falls. So, lantawon natun karon, parapitan natun kung ano tana kadalum kag kanamian na didto. Wow, amo ni dya ang last nga tier sa Igcakan Falls. So, bali, ang ana nga rigusan, hambal ni SK, lapaw kuno ang kadalumun na. So, karon, basi marigos kita. Panaw natun halin sa may baryo nanda, paadto didya, mga hindi man tana abot 1 hour. So, mga panaw lang natun is, mga abutan natun mga 40 to 45 minutes, kag depende sa kadasigan ninyo. So, hindi man tana rayo, kag mag-adto kita sa anda nga barangay, hindi natun paglipatan, mahapit kita sa anda nga barangay hall, mag-courtesy kita anay, para nga ma-guidean kita kang atun nga mga SK didya or barangay kagawad nga mag-agto didya sa anda nga falls. Mayad nga aga sa tanan. Ako gali si Jeffrey T. Magtulis, pumuluyo kang Barangay Initan. So, makita nyo kayo sa likod ko, amo ang Igkakan, kon tawag nanda. Sino ang hilig mag-hiking, mga gusto magkarayo kang mga panaw, bagay dya kaninyo ang port dya. Tapos, nami dya kay rami tubig. Raba ang lupatan na, pero karabaan man, sige lang. Kon gusto ninyo maglagaw digya, coordinate na kamo sa barangay official. Kag kon in kaso, tawgan nyo ko. Ang number ko gali, 09812688243. Yan, kentira. Mga karayo na kadya, mga halin sa Initan, mga 30 minutes lang man. Kon dasig mo panawon, rapit lang ra. Kon may mga amigo-amiga, mas nami pa gid. Kay linyang baya, kag kamo lang darwa, wara masabad. Ma-enjoy ninyo gid ang falls. Thank you, ako lang ra. Adto kamo dya. Ako gali si Kagawad Lot Matakiel, former barangay captain kang 2007 to 2022. So, ang Igkakan Falls, bali, kato kauna, bali sa mga ninuno namun na, ano run na, nangaranan run na nga Igkakan Creek. Wara ko kamaan kon tungod sa kauna pa, kon ano ang kuan. So, ginhingaran namun nga Igkakan Falls tungod sa creek tana kay Igkakan hamtang. So, kang 2016, bali, na-promote namun ra nga one of the tourist spot kang Barangay Initan. Kauna, bali, gamay pa ko, ang kapitan namun kato is si Mr. Jose Bandiola, ang senior. Kang 1968 to 1970s, during martial law. Kag naanuhan, nadiskubrehan ria nga manami nga lugar. Para sa kon may magpangayaw dya kanamun, dya namun ginaano, ginatudo nga mas manami ang lugar kang Igkakan Falls sa may Igkakan Creek. So, amo ra nga gin-ano namun nga kada may mag-agto ridya, gina-ano namun nga manami ang Igkakan Falls sa ana nga view. Kag sa busay, kag sa ilig kang tubig nga nagahagana. Kon sin-o kaninyo mag-agto ridya, ano, nami ra, iban kamo ka mga kagawad namun, iban kamo ni Kapitan, para makasulung man kamo katawag nga view kang Igkakan Falls. Good morning, mga kaabyan. Ako gali si Kap Jose Bandiola kang Barangay Initan. Ang atun li nga plano sa may Igkakan Falls, kara dyan, may sa kadya may barangay site kami dyan nga rapit ayon banda nga ginbakal ang barangay, nga kon ma-develop ra man ra ang amun nga barangay site dyan, ang gina-propose ko dyan kara, kon may budget ang atun nga gobyerno sa tourism, ang dyan magpasulud sa antes ang falls dyan sa babaw, may dalipi tana dyan ra nga daw labug tana, daw pwede natun nga mabuhat nga daw swimming pool bala nga running water lang tana, kag pag mabutangan natun ka nami nga mga cottages dyan sa kilid pagto sa falls, ang amo dyan dada mo lang nga daw gina-aim man na nga target na namun nga dya sa barangay nga makilala man ang amun nga dunang manggad dya nga amo man dyang busay namun dyan sa Igkakan Falls. Amo ra dada man plano nga ti ginapadabot ko man nga sa atun nga gobyerno nga kon may budget dyan nga pwede ma-allocate para sa Barangay Initan para dyan kara sa amun nga falls, ginaano man namun nga matugroan kami kang budget para nga mahimo natun nga bali tourist spot run dyan ang atun nga falls. Amo ra nga amon nga ginaplano man daan, para nga makilala man amon nga Barangay Initan. Kon maglagaw kamo didya sa amon probinsya, indi paglipati nga lagawan kag bisitahan ang banwa kang Sibalom, kung sa diin ma-experience ninyo ang hidden gems kang Sibalom. Before we end our live video, we would like to thank our mayor, Mayor Gian Carlo F. Occeña, and our Municipal Tourism Officer, Mr. Rodel C. Esler. Don't forget to like, share, subscribe, and follow our FB page, Experience the Gems of Sibalom, and our YouTube channel, Experience Sibalom. And if you have any suggestions for our next adventure, please comment down below in this live video. Thank you! Sibalom is now renowned for its tagline, "Experience the Gems of Sibalom," as we explore the magnificent ecotourism destinations and natural wonders of the municipality. Tourists have the opportunity to embark on unique and natural adventures, explore captivating natural attractions, unique delicacies, safe and comfortable accommodation, and immerse themselves in the warm hospitality of the local community. It is formulated to enhance access and standards of tourism destinations and services, and promote the tourism potentials as a center of ecotourism and natural adventure destination in Antique and Western Visayas. Gani, dali mga abyan, imawi kami sa paglagaw sa mga nari-sari nga mga establisimento, mga pwede naton maadtunan sa banwa kang Sibalom. Daad kamo namon nalipay sa paglagaw ta sa aton probinsya, mga kaabyan. Magkiritaay liwat kita sa sunod nga paglagaw kada Sabado sa mga manami nga turismo sa banwa kang Sibalom. Yoka Artianza Remix.